Niyatul qabul li ikhlasin niyah bi sirrin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qiraatul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi amarana bit ta'ati wa nahana 'anil ma'siyati wal asam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, al-malikul mulki dzul jalali wal ikram. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu hadil ummati ila daris salam. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alladzina jahadu fi sabilillah fanalu a'la maqam. Amma ba'du. Jamaah salat subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sambil kita menunggu-nunggu waktu siang, kita bersama-sama mengisi rohani kita dengan niat dan tujuan kita untuk meningkatkan keyakinan kita dan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, agar selalu ibadah kita dalam keadaan istiqamah. Amin ya rabbal alamin. Jamaah salat subuh yang dimuliakan Allah, ulun ini akan membacakan Al-Babu fit Tafakkuri, bab tafakur. Ini termasuk tafakur bahasa Arab, bahasa Quran. Kalau kita bahasa kampung, berpikir. Oleh itu, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam Al-Quranul Karim, qala Allahu Ta'ala, "Inna fi khalqis samawati wal ardi wakhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab." Ayat ini diamalkan oleh Nabi sampai ayatnya, akhir ayat surah Imran ini, "Ya ayyuhalladzina amanusbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun." Bunyinya begini. Qala Allahu Ta'ala, "Inna fi khalqis samawati wal ardi wakhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab alladzina yadzkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi la ayatin li ulil albab alladzina yadzkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaitah wa ma lidh-dhalimina min ansar. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dzunubana wa kaffir anna sayyiatina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yaumal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Salambar labih sadikit sampai akhir ayat, "Ya ayyuhalladzina amanusbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun." Nabi ini di waktu sahur membaca terus ini, manadah Nabi ke langit. Nah, ini ayat ini. Kemudian Nabi pernah menggilir bini sidin, digilir karena giliran Siti Aisyah. Karena Nabi bini banyak, giliran kanu Siti Aisyah. Datang Nabi ke rumah Siti Aisyah, masuk ke rumah Siti Aisyah, Nabi langsung manangis nih. Ujar Aisyah, tubuh Nabi manyantuh lawan aku. Lalu Nabi ini baucap, ujar Nabi, Aisyah, aku handak sambahiyang haja malam ini, handak baibadat, artinya kada bakawan guring. Aisyah ini maakuri haja, kada sarik katanya. Nabi, aku, ujar Nabi, sambahiyang haja, baibadat haja, ujar Nabi. Kamudian Nabi ini mantapakuri ayat, sabuting ayat dipanggil, "Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil li ulil albab. Alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar." Nabi ini sambahiyang, tapi Nabi nih air mata kaluaran tarus, manangis tarus. Ujar Aisyah, kulihat Nabi sambahiyang manangis, di janggut Nabi itu nih air mata nah mangalir, guguran air mata. Tangis Nabi. Kamudian ujar Aisyah, kuitihi Nabi sambahiyang. Sujud Nabi, banyu air mata Nabi itu nih menyebar luas. Basah sajadah. Karangan kan, jangan, ini karangan basah. Sampai banyunya tangis tu, ujar Aisyah, timbul. Ada banyak tangis tu. Kaya majidinang-dinang babanyu tu pang. Kaya ari hujan tangis. Sampai Bilal datang, Bilal handak ka masjid, bang subuh handak ka sebang. Nabi ini manangis tarus nih. Tapi Nabi sudah sampai subuh sambahiyang nih. Kamudian ujar Bilal, "Ya Rasulullah, kanapa angkau manangis tarus? Luar biasa banyu mata pian. Pian yat bakas sujud air mata pian. Pian ni Rasulullah sudah kada badusa, maksum daripada parbuatan dusa." Ujar Nabi, "Aku mahayati ayat, 'Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil li ulil albab, alladzina yadzkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar." Itu pang ditangisakan oleh Nabi. Lalu ulih ulama ahli ma'rifah, lalu supaya kita mudah mamaham, kita nang awam ini nih, dibuatlah dalam kitab, yaitu diangkatlah oleh para ulama sufi, lalu dibuat di dalam taat batin, ngarannya tafakur. Nah, hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah, tafakur banyak. Tafakur satu, fi khalqillah, mentapakuri apa yang diciptakan oleh Allah, langit, bumi, isi-isinya. Disuruh Allah Ta'ala ditapakuri dan ditadaburi. Itu satu. Nomor dua, mantapakuri nih. Diri kita, mantapakuri diri kita terhadap Allah. Cuma ulun ni nang badahulu tafakur fil khalqillah nih. Ada seorang ulama besar terkenal kita di Indonesia ini, pendiri, pencetus Majlis Ulama Indonesia. Siapa orangnya? Abuya Hamka. Kira-kira nang tuha-tuha tahu, nang anu-anu banyak nang kada tahu ini. Abuya Hamka. Itulah orangnya pendiri MUI, Majlis Ulama Indonesia. Itu orangnya. Nah, karena dahulu di Indonesia ini kadada belum majlis ulama tuh, lalu dibentuk oleh sidin, sidin mang mencetusnya supaya hukum-hukum yang sulit Diatasi masalah hukum haram, halal haramnya, sah kadanya, karena bermacam-macam pendapat ulama. Kadang-kadang nang kadada dalam terjadi, belum terjadi, pernah terjadi dahulu, sakarang ada. Nah, lalu tu mulai lalu dikumpul sidin, dibawa sidin para ulama, ulama NU, ulama Muhammadiyah, ulama itu, seluruh ulama Indonesia dikumpul. Terjadilah, lalu terbentuklah Majelis Ulama Indonesia. Nah, bila sudah lipal daripada MUI itu dijamin sudah seperti makanan, Pak. Bila lipalnya di Majelis Ulama halal, tapi stoknya sudah Majelis Ulama itu dijamin sudah kehalalnya. Karena apa? Karena sudah dikontrol, diperiksa makanan itu lawan wan Dinpumna, segala macamnya nang ahli-ahlinya mengontrol. Nah, itu. Nah, ini Majelis Ulama sidin ya, Abuya Hamka tuh. Ulun paling ketuju tuh mendengar ceramah sidin, merasap. Nah, kemudian sidin ini ada dalam pidato sidin, dalam ceramah sidin, nah, ulun kutip. Ujar sidin, guru itu bukan hanya di sekolahan, guru itu bukan hanya di pesantren, guru itu bukan hanya di majlis taklim, guru itu bukan hanya di pengajian, guru itu bukan hanya di perguruan tinggi. Ujar sidin, di mana kita berada, di mana pun kita berada, walaupun di warung, di situ ada guru. Karena sidin mengambil dalil keterangan ni pang. Apa pun ujar sidin nang kita lihat harus kita tapakuri dan kita tadaburi. Apa pun nang kita dangar hendaklah kita ulah pelajaran, ilah kita tapakuri dan tadaburi. Apa pun nang kita lihat, kita dangar, kita rasakan, semuanya diulah guru. Supaya wawasan luas, jangan terpaku hanya dalam pendidikan, ujar sidin. Nah, hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam Quran tuh banyak surah, surah kan ratusan lebih. Cuma ada surah Baqarah, surah sapi. Ada lagi surah An-Namal, surah Samud ada. Ada surah Al-Ankabut, surah Kabibitak ada. Macam-macam ada, bermacam-macam surah. Kemudian kita bicarakan ini sedikit. Ini sedikit aja. Kita mengambil contoh nih di mana-mana pembacaan ulun nih kuliling ini nih masalah ini nih, supaya kita dapat, supaya nang memahami tafakur ini. Tafakur fi khalqillah dulu. Kita melihat di pasar itu ada orang berjual ayam. Ada ayam bama, ada ayam kampung. Supaya kita tahu, ayam kampung tu belepas rajin. Belepas, ada ayam bama bakurung. Agar kita ketahui, nah, ini kita belajar, kita belajar batapakur masalah lawan ayam ni aja nah. Bagaimana yaitu keyakinannya ayam ni lawan Allah, bagaimana cara inya hidup, bagaimana inya cara mendidik anak. Nah, ini kita perhatian. Ini kadada itu hanya di ayam, jadi kita berguru di ayam, ayam kampung. Bagaimana inya mendidik anak, bagaimana cara inya berusaha, bagaimana inya menyerahkan diri lawan Allah. Nah, ini kita telahi. Ayam kampung ini kebiasaan digadih ulih tuan. Nah, hanyar manitis atau hanyar macah anaknya 12. 12. Dibuka ulih si tuan jam 6 pagi. Lalu umanya ni basuara. Ujar umanya, unya ayam nih, "Krok, krok, krok, nak. Ayo nak, kaluaran nak. Siang nak ai dah harinya. Ni tuan ulun buakan lawang nah. Nak, iringi kuitan bacari. Mama iringi bacari nak ai." Bajurut nah anak mairingi 12, kek, kek, kek. Nah, sampai ka padang ratik, umanya bakikih. 12 jari bakikih. Nak, ini sacara lisanul hal. Itihi nak ai kuitan bacari, nah kaini nak ai bakikih. Nah, mangikih nah kuitan bakikih. Nah, anak ni bakuliling nang 12 nih, maitihi kuitan bakikih. Disuruh balajar, nak ai balajar lah, aku ni malajari ikam bausaha nah, maitihi barataan. Ada hulat dapat umanya. Nak, ni hulat nak ai. Ke, ke, kok, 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 kok. Makan ha nak ai hulat nih. Barabutnya barataan siapa nang tadahulu. Itu nang barajaki. Jar kakanakan, sifat kakanakan ni barabut seperti hayam ini. Nah. Kanyang. Imbah umanya ni bakikih tarus, itihi nak lah, ada rajaki hulat napakah barabut. Nang uma ini kada mau mamakan. Bila kada kanyang anak nang 12 ni talih, hanyar mau makan. Artinya mandahulukan anak hanyar saurang. Ayam cara mendidik anak hari-hari. Kamudian si ayam ni nih, ni kita batapakur lawan tadabur ayam ni. Sanja bulikan. Krok, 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 krok. Nak sanja, nak ini saya cari sana bulikan sanja. Ari sanja nak ai hudah. Allah Ta'ala manunyuruh nak ai ini mahadap malam. Allah Ta'ala ini sudah mamadahakan nak ai, wa ja'alan nahara ma'asya. Di siang ni disuruh bausaha, jadi kita sudah cukup bausaha saharian. Wa ja'alal laila libasa, nak pamalam disuruh istirahat, nah kita ayu nak masukan ka kurungan. Bajurut nah anak manuju ka kurungan. Nah, babuatan. Sebelum ulun inya ayam ni babuat dalam kurungan, waktu inya bekerja siang. Nah, ini menjadi pelajaran lawan kita. Ayam baisukan inya kaluar, baisukan kaluar, bausaha. Kamudian bila tanghari istirahat. Samuanya ayam bae bila nang baca mancari anak istirahat tanghari. Nak pas nang laki nang bangkuak nang jagau bakungkuak sanja nak tu abah ikam bakungkuak hudah manunjukkan nang kaya jam tanghari istirahat baranaian ayam istirahat. Bila ari hujan ayam kada mau bacari, nak ari hujan jangan bahujan nak ai kalu ku garing, kita istirahat basimpun nya di barumahan badiam maasi barataan. Apabila hayam ini ari hujan tatap inya bausaha tarus bakikih ari hujan bakikih itu pacang kada anu itu tajribah ngarannya sudah inya ilmu diberikan Allah Ta'ala memberikan ilmu ayam pacang kada patataduhan hujan terus manarus tu. Tu ayam. Nah, nak basiang malam nak ai kita istirahat babuatan. Nah, kamudian babuat dalam kurungan ayam ini babuat. Nah, anak di sebelah halar anam, anam 12. Nak manakai pamalam ni guringan ha lagi. Allah Ta'ala manyuruh istirahat nak ai. Sacara lisanul hal nang uma ni nih ada nang anak ni kiak-kiakan di katiak tu nah kuciakan inya nak baranai kruk kruk baranai nak ai malam guringan. Si hayam hanyar manyarahkan diri lawan Allah sacara lisanul hal, ya Allah ya Rabbi ya Tuhanku, kuserahkan diriku dan anakku, kuserahkan diriku dan anakku dan kehidupanku dan rajakiku kapada Angkau, karena Angkau nang Maha Pemelihara. Itu secara lisanul hal menyerahkan lawan Allah, ya Allah, mudah aku memohon kepada Angkau, mudah berilah rejeki hamba isuk. Kita anak guringan sudah diserahkan anak hayam ini umanya ini menyerahkan lawan Allah diri anak rejeki diserahkan Allah guringan janak ayam. Padanya baras sabibigi kadada hagan isuk, sabigi baras kadada. Coba kan kita anak 12 hagan isuk baras kada sabigi kada kawa guring mau malam. Ayam guringan janak. Inilah sifat ayam. Nang baiknya haja pang, nang kada baiknya kita jangan bicarakan nih. Nang baiknya haja menjadi pelajaran kita ini ayam. Kamudian, nih kamudian isuk hari bacari pulang, hari-hari mencariakan anak nih, dididik ulih nih. Pas babulu udah landau anak barataan. Lalu umanya hayam ni baucap, "Nak, ikam ni kulihat landau babulu hudah. Balajar bakikih barataan, karas sudah batis nah. Balajar bakikih. Cuma aku nak ai kada maninggalakan lawan ikam, bila ada ikam bulih hulat makan haja ulih ikam. Tetapi mama tatap mangganii, bacari mambantu ikam, cuma ikam balajar bakikih dahulu. Bakikih barataan, kurikisan nang mangikih wan batis ada. Nah, ujar nang umanya, bisa tuh hudah bakikih. Sabulan, 2 bulan, ganal andau. Sacara lisanul hal, hayam ini mangiau pulang. Kan dikumpul, nak barataan lah, ni mulai hari ini nah. Karena ikam sudah ganal landau, bahalar sudah, suara garau hudah, ampih kiyak-kakiyakan. Mulai hari ini jangan lagi bakumpul lawan kuitan bacari, bacari masing-masing. Kok, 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 kok. Ya, mak kami ini bacari masing-masing. Guring nak ai jangan lagi bakumpul kuitan. Bacari masing-masing. Wah, badipisah ulih umanya. Hakun bacari barataan. Caranya. Ini ayam. Bila sudahnya sudah mamisah, kada barani umanya bakumpul kuitan guring masing-masing haja ikam bakumpul, ayo sabadangsanakan ikam. Ini ayam. Nah, caranya mendidik. Kamudian, ini kamudian. Kasabaran ayam. Waktu nang umanya ini bacari anak 12 ini, kanya nang bini, nang laki babini anum bujang. Nah, ibu-ibu dangarakan ni nah. Lihat. Kiak, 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 ya, ujar nah anak nih madahakan umanya, "Ma, abah tuyat babini." Ayam, "Nak, itu abah ikam jangan dihina. Aku ni sudah ditakdirkan oleh Allah, udah ditakdirkan, ditantuakan oleh Allah, dasar mambari makan ikam, manggaduh ikam, abni bini, sabini bini, saulah anak sabini bini, maka inilah takdir Tuhan, jadi ku tarima, aku kada perlu lagi marah, kalu sarik ku tarima dengan sabar." Ayam sabar, cuma mararak jua pang halar bihanu. Ini ayam sabar ditakdirkan olehnya menerima katantuan Tuhan, inilah sudah kajadian, sudah Allah Ta'ala mentakdirkan lawan kita ini nak ai. Ayo abah. Kada bilang uma nih, abah ikam jangan disariki, jangan macam-macam, karena Nabi melarang, "La yalzimud dik," ujar Nabi, "janganlah engkau hina hayam jagau, hayam jagau," ujar Nabi, ujar Nabi disayangi, dibari makani, dipalihara baik-baik, karena ujar Nabi hayam jagau itu ujar manggarak urang sambahyang. Pian palihara aja ayam tu bae nang baik, tapi hayam nang jagau hayam kampung lah, palihara saikung nang jagau, dibari makani, dipalihara bujur-bujur, minumannya, makanan dijaga, dipalihara. Pian pukul 4 inya, itu bae tajribah luar biasa alahan pada jam, bila jam 4 subuh inya babunyi, bakungkuak, manggarak manusia. Ini Nabi sudah madahkan, ujar Nabi, ayam itu manggarak nak nganu, jangan diganggu, ayam jagau tu jangan disakiti, dia manggarak urang sambahyang. Pukul 4 bagarak nganunya bakungkuak. Kiak ujar anak, ujar uma, "Nak, jangan kaluar. Itu abah ikam manggarak urang sambahyangan manusia supaya bangun sahur." Bila subuh, pas waktu subuh, ayam jagau ni taumbai bakungkuak tu waktu subuh pas mai. Kada kawan, ini sudah ditakdirkan oleh Tuhan. Bila kaina jam israk, sambahyang israk tu, inya babunyi lagi sakali. Bila israk tu, nah, ini laki, nah, ayam ni nih, ini menandakan waktu israk sampai dan nak ai ini waktu usaha kita keluaran. Jangan lagi balingkur baisukan ini, harus bekerja. Kamudian nih, kamudian jam 8 kaina bakungkuak lagi ini, nak, itu nak ai manunjukkan abah manyuruh urang sambahyang duha. Tangahari bakungkuak lagi asar, handak sanja. Inilah ayam jagau, kada bariakan Nabi dihina. Ini ayam. Ada lagi satu binatang nang kita contohakan dua. Itu sudah jadi pelajaran lawan kita berataan. Cuma manusia ni ayam maasi lawan aturan Allah. Malam inya istirahat, siang bausaha. Ada manusia siang malam, siang malam kada ingat diri. Iyalah. Sanja galut. Ada ayam sanja ranaian. Ini Inilah nang jadi masalah. Nah, disuruh beguru lawan ayam. Satu lagi kita beguru lawan warik, kara, tahu ya warik lu kali. Warik itu napa gawiannya? Warik tu itu gawiannya. Gawiannya inya kada handak maulah rumah kada. Inya hidupnya hidup untuk makan, makan untuk hidup. Itu warik. Gawiannya bacari, imbah bacari, makan, guring, bahira, bakamih, baulah anak, bakalahi, barucau. Isuk hari di pulang, imbah guringan, bacari, makan, guring, bahira, bakamih, kalahi, barucau. Warik. Apa manusia pang kaya itu tuh? Inilah dalam Quran, Pak. Nah, ini apapun nang kita lihat diulah guru. Ada nang binatang tu malam bacari haja. Nah, bacari malam lah binatang. Tikus, musang. Siang guringan, malam bacari. Tu buhan tikus, buhan musang. Tapi itu aja ditakdirakan oleh Tuhan sudah. Nah, tatapi ini nang kita kisah warik tadi. Ini dalam Quran nang sangat sadih. Ujar Allah Ta'ala, "Walaqad dzara'na li jahannama dikatsirin minal jinni wal insi." Kebanyakan maisi neraka, neraka jahanam itu nang paling banyak bangsa jin dan bangsa manusia. Kanapa? Lahum qulubun, mereka itu diberi hati. Manusia diberi hati, cuma kada bahati. Kemudian wahum adzanun, diberi talinga, cuma kada bisa pandangaran diulahkan, diulahnya guru. Wahum a'yunun, diberinya mata, mata hagan malihat, kada hakun diulahnya guru. Contoh, nah, kada ngalih-ngalih kada kita. Kira-kira di langgar ni barataan bayar listrik lo barataan. Saban bulan bayar listrik. Bayar lo. Bila inya kada bayar sabulan, kada sing bayaran. Kana napa? Danda kah? 2 bulan kada bayar, danda lagi. 3 bulan kada bayar, 4 bulan, napa? Pagat urang lo leh. Karena kan di hak negara ampun ini. Nah, siapapun pagatnya, karena kada bayar. Urang kada hakun rugi. Nah, lapah tu beurusan bila sudah bapagatan tu. Ini supaya kita jadi pelajaran. Bayar listrik bila banyak memakai, banyak bayarannya. Liding bila banyak memakai, banyak-banyak binyo bayar liding, liding kada dibayar, pagat urang jua. Nang jadi masalah ini. Nah, ini supaya kita jadi pelajaran. Allah Subhanahu wa Ta'ala mulahkan listrik, bola lampunya sabiji aja matahari. Allah Ta'ala mulahkan bola lampu matahari sabiji. Hari-hari manarangi dunia ini. Ulun batakun, suahlah Allah Ta'ala managih bulanannya bayar? Suahlah? Kada suah. Nang maksiat ditarangi, nang parampuk, nang maling, nang panjahat, nang taat, nang kafir ditarangi Allah Ta'ala. Sifat rahman Tuhan tinggi. Kada suah Allah Ta'ala mamagat. Cobakan pagat tali matahari, bola listrik mati, cabut lih Tuhan. Saminggu haja gawat PLN pacangan. Nah, ini Allah Ta'ala ini kada pernah daripada rahman Allah Ta'ala kepada hambanya. Cuma manusia banyak nang kada tapikir. Allah Ta'ala kada pernah mencabut. Cuma ujar Allah, gunakanlah nikmatku ini untuk bersyukur kepada Allah. Cuma manusia kada hakun sadar, timbullah ayat Quran. Wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Karena inya ingkar lawan nikmatku, kada bisa syukuri, ajabku akan turun. Ni pai ulun sadih ni begini pai. Ayat ini nih. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Habis ayat tu gin sudah pang ayatnya, seayat tu tuh. Maknanya tahu berataan sudah ini. Jika kamu, ujar Allah Ta'ala, bersyukur lawan aku, lawan nikmat nang kuberikan tuh, la azidannakum, sungguh kutambah nikmat tuh. Supaya kita bertambah yakin, ini kaidah dalam lugat, ilmu lugat, ilmu bahasa Arab. Itu sudah lain syakartum, itu lain itu pai hudah huruf sumpah, huruf taukid menguatkan, jawabnya pasti, artinya siapa nang bersyukur pasti ditambahi oleh Allah Ta'ala, itu pasti. Asa mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tatapi hujungnya, wala in kafartum inna adzabi lasyadid, bila mengingkari nikmatku kada mensyukuri, azabku sangat pedih. Ini nang jadi masalah nih. Coba umpama nih, umpama nauzubillah pang nih contoh aja. Orang tu kita, orang tu kalau hari ini kita bayariakan listrik. Imbah itu rumah kita injami akan listrik. Paliharalah rumah, nah listrik keberiakan palihara. Kalnya rumahnya kan dipelihara, bahamburan tu. Lalu si tuan ini, si ampun rumah ni datang baucap, "Oh, ma ali ikam nih, kadada baakal lalalu. Kira-kira nih pantas lah diucap tu tuh. Hudah ikam kubayariakan dindingnya, listriknya kubayari, rumah kuinjami gratis. Cuma ikam ni kada bisa mamalihara. Kamana mandak akal ikam?" Nah, kasar tu ya lah, kasar. Kamudian Allah Ta'ala pang, nah, bukuan Quran pai. Inilah ucapan Allah Ta'ala nang paling jalik dan paling jalik terhadap manusia. Apabila manusia tu jar Allah kubari hati, kada bahati, kada bisa batapakur tadabur. Kuberikan pandangaran kada hakun badangar nang baik dan pandangaran apapun kada hakun diulahnya guru. Panglihatan diberi panglihatan, mata kada hakun diguna dilihat. Mereka itu ujar Allah Ta'ala, ulaika kal an'am. Mereka itu ujar seperti binatang, manusia itu kan kasar kan tuh. Bal hum adal, lebih sasat daripada binatang. Nauzubillah min dzalik. Warik mati pai, habis kisah. Kadada urusan lawan Tuhannya di akhirat. Tapi kalau kita maki berurusan di kubur, berurusan di padang mahsyar, inilah kejahat jaliknya kita. Nah, ini nang bal hum adal, lebih sasat daripada binatang teh. Nah, kemudian ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita ulang, apabila siapapun nang mensyukuri lawan nikmatku, ku tambah. Jadi ulih itu apa nang kita lihat, apa nang kita dengar, apa nang kita rasakan, apa nang kita diulah guru semuanya, apa nang sudah kita lalui dahulu-dahulu diulahlah pelajaran. Inilah satu pelajaran nang kita ketahui. Dua, diri kita lan terhadap Allah. Satumat lagi lah. Ini nang untuk katuhanan kita nih. Ada seorang ulama besar namanya Tuan Guru Haji Abdurrahman Siddiq, Buyut Datu Kalampayan. Di akhir kitab sidin tu nah ada cara batapakur, karena ada hadis Nabi, "At-tafakuru sa'atun khairum min ibadati sittina sanah." Ujar Nabi, siapa nang batapakur sasaah lebih baik daripada beribadat 60 tahun. Sasaah batapakur artinya baungut satumat, mentapakuri ini diri lebih baik daripada beribadat 60 tahun nang kada batapakur. Bagaimana tapakur? Ada tata caranya. Rukun tapakur ada tiga. Martun Tuan Guru Haji Abdurrahman Siddiq, satu. Kita merenungkan diri satu dulu nih. Namanya ibratun. Ini buai penting ini, ibratun. Nah, apa arti ibratun? Lain ibarat lain lah. Di sini dianjurkan kita tiap-tiap saat digunakan waktu tiap-tiap hari atau tiap-tiap waktu. Ibratun, mencari, manguriksi, menganalisa dusa-dusa nang gawian kita, nang perbuatan kita nang berdusa, dusa kita, kemaksiatan kita nang terlarang nang kita gawi terhadap Allah, mulai kita balik di bujangan sampai kita tuha ni nah. Kita hari kita periksa, ya Allah, hamba ni banyak banget dusa kada kawa diukur. Ya Allah, hamba ni mengakui banyak banget dusa, namanya ibratun. Di hadapan Allah, hati bapandir lawan Tuhan, ya Allah, hamba ini banyak banget dosa nah. Hati haja bersuara, cuma ulun ucap saja karena menerangkan lawan muntung ai maucap nah. Jadi hati itu, ya Allah, hamba ni banyak badosa, kada kawa ditakar, kada kawa diukur. Satu. Hanyar ujar sidin nomor dua tanamakan khaufun. Ya Allah, hamba ni takut kalau dosa hamba nang batuyuk ni kada diampuni Engkau. Ya Allah, hamba ni takutan kalau amal hamba nang serba kurang, serba salah ini kalau kada ditarima. Ya Allah, hamba ni takut, takut lawan Engkau kalau Engkau mamurkai hamba tarus manarus. Itulah takut. Dua. Yang ketiga ialah yaitu rajaun. Ya Allah, hamba ni hanya mengharap kepada Engkau, nang banyak dosa, banyak mengharap kepada Engkau. Ya Allah, ampuniakanlah dosa hamba. Ya Allah, mengharap kepada Engkau, hamba ni mengharap ridha Engkau dan rahmat Engkau. Ya Allah, hamba ni mengharap kepada Engkau segala kesalahan hamba ini dimaafi. Bila kaya demikian itu, ujar sidin, merenungkan dalam batinnya, lalu dia mengucap, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Ditambahi sidin, sidin menambahi pang hujungnya ada asma Allah, Allah Hayyun Qayyum Daimun Baqi. Cuma nang paling minim tadi ibratun, khaufun, rajaun. Ibratun, mengakui kesalahan diri, dosa banyak banget di hadapan Tuhan. Nomor dua, takut lawan murka Tuhan, takut kalau dosa kada diampuni, takut segala amal ibadat kalau kada diterima. Terakhir namanya rajaun, mengharap ridha Allah dan mengharap rahmat Allah, mengharap dosa diampuni, mengharap amal mudah-mudahan ditarima-Mu ya Allah. Bila tiga macam itu dia waktu beungut, betapakur, walaupun 5 menit, ujar Nabi, tapakur nang sasaah itu tuh lebih baik daripada beribadat 60 tahun. Dah ini kelebihannya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan hidayah lawan kita. Kita selalu batapakur dalam hidup ini, di mana saja kita berada, selalu kita bertapakur. Mudah-mudahan ilmu kita lebih mendalam, ilmu kita lebih meresap, ilmu kita lebih kita mengetahui untuk mengamalkan. Karena